Vannoi muntin le gamtina cheng Kuki chate jouse, nilhah lam thusoh, Ahsi Somleng channel a ngaikhom kit dingin kahin lemcheh uve. Tun tuni a dinga kigong thusoh ana simkhom tau hite. Home Minister in foreign khut ajao poi atin, hinlah MLA khat in foreign khut ajao e tin aphongdoh e. Janhi nikho a thusoh kimu in aseina a, Home Minister in foreign khut ajao poi tin aphongdoh tai. MLA khat in foreign khut ajao e ati, tuchan geiya jong Home Minister in foreign khut ajao poi tin aphongdoh kit tai. Hiche hi kidang tah ahin, Hareshwar Goswami chun asei in ahi. Source from Khudol News. Manipur Home Minister le MLAs hon Kamjong Border Village gavil u. Achesa nisim 7 Lhamul kum 2026 nikho a Kamjong District Border Tangkhul Village a in kihal lhah jeh a Manipur Home Minister lamkaina in delegates, MLAs ho, Thongam Biswajit Singh, Thangjam Arun Kumar, Ram Muivah, Kasim Vashum, Leishiyo Keishang chule Abdul Nasim jaona in agavil uvin ahi. Hiche visit na a chun mi tampi toh kihoulimna ana nei uvin, chule mipiten amun a AR ho lahdoh ding tia ngehna ahin nei uvin, ahinlah Home Minister pan adonbutna a chun hitobang decision ho hi Central Government bou in alah thei ahi tin asei in ahi. Aman asei bena a chun ahin, tunung tuma le hitobang thilsoh umtalou na dingin security force kihatsah ding ahi tin vailhahna ahin nei e. Hitoh kilhon chun security force kikoi be ding ho chu ITBP, BSF, CRPF hon hoitah a border avenbit diu ahi tin ahin seipeh e. Chule Home Minister pan hitobang thilsoh umna chungchang a chun sangtah in demna apeh in, aban le Manipur sung security force mi 7000 tobang hi law and order chihoi theina dia kikoi be ding ahi tin achainan ahin sei in ahi. Source from Nitin Thuso, Daily News. Weather report, IMD a kona thusoh kimu chu North East State sunga go hajuh ding ahi tin hetsahna aume. The Indian Meteorological Department, IMDA a kona hetsah chu North East India sung adeh a Assam, Meghalaya, Manipur, Mizoram, Nagaland chule Tripura sung sese hi kolphe le hui toh kithoa go hajuh a ju ding ahi tin hetsahna ahin nei uve. Hui hat ding dan chu 30 to 50 kmph hiding ahi tin akisei e. Hijeh chun ni nga sung tobang hi Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Manipur, Mizoram, Nagaland, Tripura state ho hi hung hajuh ding ahi jeh in kigingsa demin ina um diuvin hetsahna ahung kinei e. Tonglaobi thilsoh thua thudih hung sohdoh ta. Tonglaobi thilsoh hi hiche thuseipa hin amin sei hih jongle Biren kichepna ahi ati. Ajeh chu tua Chief Minister Khemchand hi Chief Minister ahi a, next le BJP ahung hat kit le tua popa Khemchand mama hi Chief Minister hiding ahi jeh a Biren hi ol tijat lou ahitai. President rule hina teitei dinga hi N Biren Singh hin lakh lakh asuh manga na atoh ahi. Ajeh chu President rule ahi ahile ama Biren dinga hi Chief Minister chance um ahi. Ajeh chu Tonglaobi thilsoh doh ahi. Hiche Biren in private arms ho amanchah ahi. Hiche hi Meitei ten eisuh minset nau ahi jeh a ngaidam thumna aneilou uleh galjona aneilou diu ahi. Hiche hi ngaidam athum da uva, galjona Kukite ichan diu hi aphajo ahi. Koiham ju don jeh a gal lel ding, agu a la ahipon, kani lei bol jeh a gal lel la ahipon, ajeh chu ti-ul kaijana kitonga kimu ahin, ama dia vangsetna hamsetna tah ahi. Virus thah, coronavirus toh hung kibang thei khat, cruise ship a kona mudoh, COVID-19 tobang virus nasatah khat kimudoh kit ta. Scientist ho seidan in hiche virus min chu hantavirus akiti in ahi. Hiche virus hi cruise ship a kona jucha eh a kona hung kimudoh ahi tin asei uvin ahi. Hiche virus a konin mi ijat ham khat in jong thina atoh in chule adammo ijat ham khat jong quarantine in aume tin thulhut chun akimu e. Scientist ho tijatna pen chu hiche virus hi coronavirus tobang ahung hi khah le, leiset chung pumpi a COVID-19 umlai tobanga avela lockdown ahung um kit ding hi tijat le lunggimna pi pen chu ahitai. Source from Nitin Thuso, Daily News. Petrol pump amun kisem laitah kipa umtah in lhangsung le mipiten igamsung uva petrol thah khat itih le ahung kisemdoh ding ham tia ina ngalal jing u chu tuhin Sadar Hills Sapormeina muna asem laitah u ahin, hin semchai vah tauvinte. Petrol Kangpokpi a aumlou le Senapati a kiche ji ahin, tuhin hiche ahin semchai uva kona mun gamla tahtah a che ngai talou, mipi gelkhohna jal a hung kisem ahin akijen lheh jinge. Northern Kukiland a dinga Sapormeina hi ani anin atou lheh jing tai. Het ding khat chu amun hi akisem laitah ahin, chule a location hi Sawmill Gamnom Sapormeina ahi. Athah beh a North Korea in nuclear manchah dinga phongdoh ta. North Korea te chun thuphon khat ahin bolnauva chun hiche hi koi gam hijongle North Korea ahin bulu a President Kim Jong Un hin thina atoh a ahilouleh akisuhkhahna bang khat aneija ahile nuclear gal manchah a kilethuh ding ahi tin aphongdoh uve. Koi gam hijongle North Korea hin bulu aumle kakithampi diu nuclear manchah ahi agamsung uva kakaplut ding ahi tin gihna thu ahin phongdoh uve. US ten eihin bolchah kha diu ham tia jong kisunglal u ahinte. Operation Sindoor 2025 nikho chu Manipur a kona Meitei pangal khat ana pang e. Operation Sindoor 2025 ana umkal kum khat ahi toh kilhonin Government of India in anit uvin ahi. Hetthei khat chu hiche Operation Sindoor a chun Manipur a kon fighter pilot lenna TOL Squadron Leader Rizwan Malik Meitei pangal jong chun Kashmir muna Pakistan pansatna mun chu fighter Sukhoi Su-30 MKI mangcha a airstrike abol in pan nasatah in ana la in ahi. Hetbe ding khat chu Rizwan Malik hi Kheikho Vangkho Manipur a kon ahi. Source from Nitin Thuso, Daily News. Thuso hichan chun akichai tai. Thuso abana ana ngaikhom kit dingin kahin lemcheh uve. Thuso hin ngai jouse nabonchauvin stay safe and stay blessed.